Kua 40 tau a Te Ataarangi ki te tauihu o te waka a Māui e kawe ana i ngā wānanga reo Māori ki a Ngāi Pīkoko o Te Tauihu, engari nā te mea he rōpū ā-hapori he mahi nui ki te kohi pūtea e mahi tonu ai rātou i tā rātou mahi whakarauora reo. Nā konā hoki kua whakaputaina mai e rātou he rauemi hou e hāngai pū ana ki te maramataka Māori hei aha, hei pūtea mā rātou. Anei rā a Cruz Tangira. Ko te maramataka hei oranga, hei whakakotahi anō i te Māori. Te mahi kotahi o te hāpori whānui o Te Tau Ihu kia whakaputa pai ai tēnei taonga. Mō ngā tau 41, kua whakaako a Te Ātaarangi ki Te Tau Ihu o te waka, hei rautaki whakarauora reo. Heoi, kua tau te pōkaikaha i te iti o tā rātou tahua pūtea i tēnei tau. Kia whai pūtea mā Te Ataarangi ki te Tauihu, and he, he, he mea nui um, ki a mātou nā te mea ko te mahi o Te Ataarangi uh, i te nuinga o te wā um, mahi tūao. Koinei te maramataka tuaono a rātou, heoi koinei hoki te wā tuatahi kia tāpirihia te maramataka Māori. Ā, i ākina rātou e tētahi whetū i te rangi. Na te whakarongo ki te rangi mātāmua mā me o rātou mahi, e whakaro ana mātou me huri te āhuatanga o te maramataka ki te maramataka Māori. Nā tēnā kōwhiringa i ara mai ai te māramatanga o te mārama me ōna āhua. Ka taea nā Māori te kite anei nā rā Te āhuatanga o te mārama, hei whai mārama nā whānau o Aotearoa i tēnei mea te tirohanga Māori. Atu i tērā, Te Ataarangi te ara mō Tate kia kōrero i te reo. E rapuhia e ahau tētahi ara pai ki te ako anō. Ka puta mai a Te Ataarangi, kei konei tētahi peke o Te Ataarangi. Ināianei ka tae te hunga o te whenua nei kia hoko te maramataka Māori nei. Cruz Tāngira, Te Karere.